Pewien listek mały spadł dziś rano w kałuże. Dzień ponury był cały, na niebie chmury duże. Wiatr zaczął dmuchać srogo i liść pofrunął daleko. Przeleciał nad polną drogą i znalazł się nad rzeką. Potem poleciał w górę, zrobił kilka fikołków, prześlizgnął się przez rurę, w ogrodzie wpadł do fiołków. Stała tam mała dziewczynka. We włosach miała wstążki. Chwyciła go w swoje ręce, po czym schowała do książki. Tak skończyła się wędrówka. Liść usechł w książce z żalu. Podobno widziała go mrówka, jak tańczył z wiatrem na balu. Kiedyś będziemy we własnym domu, ogrodzie. Opowiesz mi baśń zasłyszaną w dzieciństwie. Przyjdą do nas kwiaty. Stary powój tajemniczym szelestem ożywi wspomnienia. Podrepczemy wtedy starym, rześkim krokiem do kraju dzieciństwa. Zerwać pierwsze poziomki, puszczać kaczki na stawie. Potem codzienność, ta szara i nudna, otoczy nas swoim ramieniem. W polskiej krainie Pegas nie odpoczywa. Otrze grzywę o jabłoń kwitnącą i rozsieje ciszę wieczoru. Na progu rytmicznie wskrzeszę kopytem miarkę iskier. Ogonem poruszę zaspy śniegu, by płatki dotknęły nieba. Parskaniem zaszroni okno, wzrokiem zapali świat i zagra kolorami. Deszczem natchnienia spłynie śpiewnie. Potem budzą się poeci z obłędem w oczach, z błyskiem olśnienia lub z chorym westchnieniem i marzą, by stąpając nie zadeptać źródła. Jedni jak król Dawid sławią Boga, inni słowami malują pejzaże, tulą światło gwiazd. Ktoś układa mozaikę i skrzętnie dopasowuje kolejne elementy płomiennej fali. Są też kronikarze czasów niełatwych i zasłuchani w płacz nocy, terapeuci dusz, którym świat obrzydł doszczętnie. Nie brakuje bełkotu, ni lingwistycznych sztuczek, pustosłowia w kolorowej czapce, gdzie myśli toną za przerzutni zakrętem. Poezja nie umiera. Namnożyło się poetów, nikt cugli nie zakłada. Mów, poeto. Mów o zdarzeń wypadku, o czasie, w którym tworzysz. Może twoje słowa zostawią trwały ślad wędrówki Pegaza. Może na ciebie czeka miano koryfeusz. Pisz,
poetą.